Jawson Music TV, la télé 100% mauricienne. Restez à l'écoute, très très bientôt avec un clip mauricien, artiste mauricien et l'océan Indien. Jawson Music TV. Oh Bondie nou Kreater, mo lamour li zis pou twa, mo leker bat zis pou Fer enn erer, akoz samem zot dizour nou tou le bon, le mal. L'alpha et l'oméga, pena mo. Jawson Music Télé, la télé qui promouvra les artistes mauriciens et aussi il y aura des documentaires, interviews avec des artistes mauriciens. Prezantman, mwa, anfin, mo apel Harold Nelson. Mo fer plizier album. Ale. Mwa, Rasmayoun, mo prezant mwa, enn artis dan lil Moris. Li enn artis, li kapav dir trankil. Jawson Music TV, la télé 100% mauricienne. Kapav dir, mwa, le problem ki mo'nn pase, bann galer mo'nn pase. Defwa, mo'nn dekouraze tou. Pa zis Pirata, pa zis Fazan, li ena enn gran problem ankor, kot nou pena enn plas pou nou. Ouais, voilà, bonjour, mon nom Levi Simon. Originaire de... Fini, fini, fini. Tout le monde doit trouver sa place dans la musique. La chanson, c'est pour tout le monde. Jawson Music TV. Jawson Music TV. C'est là que je veux que je m'achève. C'est bien là d'où je viens. C'est vrai que je suis pas né ici, mais je peux te dire que j'ai... Jawson Music TV, la télé 100% mauricienne. Restez à l'écoute. Jawson Music TV, la télé 100% mauricienne. Restez à l'écoute, très très bientôt avec un clip mauricien. Mo pe sipoze kone kot ki zordi la. Problem la, se ki dan Moris, nou kat. La, ankor la mem, parski pe fer, nou pe donn lavi. Jawson Music TV. Jawson Music TV. Napa biye, lafin dimwa to pe deside. To gagn dekoder parabol avek kanal satelit. Napa biye. Anou ed sa bann dimoun ki dan problem, anou pouse, anou met lame. Jawson Music TV, la télé 100% mauricienne. Restez à l'écoute, très très bientôt avec un clip mauricien, artiste mauricien et l'océan Indien. Jawson Music TV. Jawson Music TV. Jawson Music.